Der Martin tut jetzt schließlich doch mit beim Bayerkoferer Festzelt. Und der Gregor findt en Mingerer Wirt, wo er des ausricht. D' Kathi macht beim Kocher en Hummerl sein Lieblingshafer hin und kauft ihm heimlich en Neicher, aber die Gschicht kimmt auf. Der Patrick spekuliert auf Aktien und gwinnt glei 300 Euro in einem Tag. Und des hätt ihm sei Vater gar net zutraut. Der Gregor und sei Hochzeiterin nehmen se d' Annalena und ihren Chamsterer als Trauzeig. As Hummerl kriegt en uralten Liebsbrief vom Bärle zwischen d' Finger und halt den für nei und fangt as Eifern an und werd von ihren Alten und der Kathi für des aufzwickt. Der Fanny sei preißische Tochter möcht in en sindteiern Spielplatz und d' Mutter geit ihrer a schwares Rätsel auf, wo sie net lesen losst. Aber die Klein findt doch a Lesung und setzt ihren Willen durch. As Hummerl und as Zwieferl möchten as Gmorblahl anschaffa, weil's ihnen zu viel Arbeit is. Aber d' Kathi sagt, sie nimmt des a d' Händ. Der Christian muss die Schulden zruckzahlen, wo er bei den Strizi hat. Und für des fahrt er bei ihm wieder a verbotenes Autorennen im Schneesturm. Und der Zuchthäusler lasst des heimlich von sein Spezi filmen. Und mit dem zwingt er nachher den Flori, dass er auch a verbotenes Rennen gegen ihn fahrt. Der tut so, als ganger er da drauf ein und steckt's aber die Schande. Und wie die bei den Rennens auftauchen, schneidt ihm der Zuchthäusler raus, so dass er samt dem Karren im Straßengraben landt.